Erwin Vincenzi, veterinari en Surselva. Qua sa prepara el per la visita dils purs cun lur animals malsauns. Il medicament en la buttiglia da veder ei igl antibiotic. Mo el prenda cunzun er medicaments homeopatics, ina medischina natirala. Durant che el metta tut egl auto avat ils purs vurdains a nus tge ch'igl antibiotic è insumma. En mintga animal e en mintga carstgaun ein milliardas da bacterias, organissems aschi pigns ch'ins vesa els mo sut il microscop. Las biaras bacterias fan negin donn, mo ei dat era bacterias che caschunan malsognas. Il sulet medicament che gida encunter quellas bacterias ei igl antibiotic. Igl antibiotic destruescha las preits dallas bacterias, mazza ellas aschia e fa ch'ins vegn puspei sauns. Dentant è Erwin Vincenz rivà tar l'emprim pazient. Ina vacha che para d'avair in problem cun iver. Bacterias èn rivadas a iver ed han inflammà el. Quai saja esser fitg malsegir, perquai datti nuot oter che mazzar las bacterias cun antibiotic. In cas ch'ins ha forsa buc bia alternativas, ne chi ha in prighel, per exempel per iver, aveva buc temps da spitgar ad empruar, mobein leu stoi detg spert ver in effect. Mo quei effect ha igl antibiotic buc pli adina. Denter las bacterias ein numnadamein adina puspei da quellas denteren ch'igl antibiotic vegn buc da mazzar. Ellas ein resistentas encunter igl antibiotic. Igl antibiotic mazza pia tut las bacterias auter che las resistentas. Da quellas datti ussa adina dapli. Ellas sa multiplicheschan e san schizun dar vinavon la resistenza ad autras bacterias. Nagin antibiotic gida pli ed auters medicaments encunter bacterias datti buc. Erwin Vincenz ha schon stuì ir enavant. Ei nuiet hai muias e gianetschas cun la tuss. A cun ha la tuss, alura ston emprim mesirar la fevra. Perquai ch'ellas tussen ferm drovan er ellas antibiotic. Mo la savunda sprizza lezza ei medischina natirala per far pli fermas ellas. Erwin Vincenz sa che sch'in dat memia savens antibiotic, sche vegnan las bacterias adina pli resistentas. Perquai drova el cura ch'el sa medischinas homeopaticas, medischinas natiralas. Cun, cun lez combatti jeu buc bacterias, mobein jeu dun in impuls al tgierp ch'el vegni sez a frida cun quella malsogna ch'el ha. Sola, eh? Mo sco Erwin Vincenz patratgan buc tut ils veterinaris. E vegn duvrà memia bia antibiotic e perquei datti adina dapli bacterias resistentas. Mo buc mo ils veterinaris, els miedis per persunas drovan memia bia antibiotic e leu nua ch'i duvrass forsa negin. Perquei survivan adina dapli bacterias resistentas che fan malsognas ch'ins sa buc pli curar. Bacterias resistentas san aschia daventar malsiras per animals e per carstgauns. Mo per fortuna datti miedis sco Erwin Vincenz che drovan aschi pauc antibiotic sco pusseivel. Era en quella sprezza granda che quella vacha survien ei aint ina medischina natirala, en in antibiotic. El drovi aschi pauc antibiotic per buca dar la schanza allas bacterias da daventar resistentas. L'antibiotica in sesez ei schon in bien instrument. Nus ston mo ir cun quella fetg precaut entuorn, che nus sappien duvrar quell'antibiotica in vegn onns. Buca las bacterias hagien leu fatg ina resistenza encunter quellas. Paia, gest perquai che antibiotica è ina buna medischina, stuess in druar el aschi pauc sco pusseivel, aschia sco Erwin Vincenz fa quei.